Rosa Nulud, Estrelita Ragob. Manalangin tamo muna man para king malagwang kapaldanan ng Robert Josephson, Dr. Agnes Salvador, Nathaniel Bermudez and family, Dante Malyari and family, Maria Elizabeth Salvador and family, Roger Dison and family, Ras Malyari and family. Makanyan muna man iabe talaking panalangin tamo deng special intentions dari Arnel Terrado, Janet Terrado, Arginel Terrado, Joey Silo and Tita Hinko, Caroline Gimotea, Abigail Kiambao and family, Delano B. Malyari, Daniel Teres Bermudez and family, Imelda Mendoza and family, Jason Malang para king successful operation. Para ka rin kapatid tamong mayango na biye, manalangin tamo para king ngalangang kapayapan dari, Jesus Balagtas, Gabriel Olalia, Abraham Sarmiento, Emilardo Yalung, Monsignor Felicito Sison, Samuel Perez, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Juan Adoracion, Eduardo Jaime, Marieta Oscar and Benita Malyari, Melchor Beatriz Ricardo Esther Gloria, Josepa Patrick and Eugenio Bacani, Aurora and Remio Sarmiento, Arturo and Lourdes Santos, Bienvenido and Erlinda Mamangon, Bienvenido Yoprosina and Beatriz Ocean, Ofelia Panican, Raimundo Capili, Anakleta Capili, Fe Olalia, at ding Sablang Kaladwak, yung Purgatorio. Totang mititipon laring adwa at lu, karing busal da tsukunganan ng Ginoo, mantabe ka sa Ginoong Hesu Kristo, ke kaming pupuri king banal mong lagyo, puso mi buklat barak ang damdaman, o Ginoo Diyos mio Emmanuel. Potang mititipon laring adwa o atlo, karing busal da tsukunganan ng Ginoo, mantabe ka sa Ginoong Hesu Kristo, ke kaming pupuri king banal mong lagyo, puso mi buklat barak ang damdaman, o Ginoo Diyos mio Emmanuel. Otang mititipon laring adwa o atlo, karing busal da tsukunganan ng Ginoo, mantabe ka sa Ginoong Hesu Kristo, ke kaming pupuri king banal mong lagyo, puso mi buklat rakang damdaman, o Ginoo Diyos mio Emmanuel. Otang mititipon laring adwa o atlo, karing busal da tsukunganan ng Ginoo, mantabe ka sa Ginoong Hesu Kristo, ke kaming pupuri king banal mong lagyo, puso mi buklat barak ang damdaman, o Ginoo Diyos mio Emmanuel. Potang mititipon laring adwa o atlo, karing busal da tsukunganan ng Ginoo, mantabe ka sa Ginoong Hesu Kristo, ke kaming pupuri king banal mong lagyo, puso mi buklat barak ang damdaman, o Ginoo Diyos mio Emmanuel.
King lagyon ng ipam po ng anak ang po ng Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kaya kayo, At kaya kante mo rin. kapatad si Siyantala rin kaya katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Ikang memili kang Maria, ban maging indo ning anak mo, iba't pa king kamumulan, ginu pakalulu, Ginoo pakalulu. ikang sipwak ng Maria, ketiking yatu, ban mayatbos siya ing tao, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. ikang linilong kang Maria, king pangahaglina, king anak ning Dios, ban matupading pangako na, ginu pakalulu, Ginoo pakalulu. ing Dios na mayupayang tutupa kaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye alanganga, Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipagkalub mo ka rin kaya kang alipan, inge pasabing tula ning masanting nga pamisip at pamikakatawan, king kapamilatan ding panalangin ning Nuana Birhen Maria, mabiyasa kaya sanang marap karing kasalukuyan a kapagsubukan, ban miras kami king tulang alanganga. Itiyadwan mi king kapamilatan ning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemu at ning Espiritu Santo, Dios manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng librong Samuel. Ating meto nga taong milagwang kis king lahi ng Benjamin, anak ning Abiel at apo ning Seror, anak ng Bekorat, aapo ng Afia. Atin lang anak kamasanting, Saul yalagyo, ala sigurong migit king santing kaya karing tao Israel, matas siyang dili karing sablang Israelita. Misan may wala laring asno ng kis at ata ng Saul. Inya nga ng kis king anak ng Saul. Mituki kang metong karingalipan at panintunan mula ring asno. Mintaya king bulubundo ka ng lugar ning Ephraim. Lipatane pa ing labwad ning Selisa, dapat eralaikit ding asno. Dinalanla naman karing sa alim, dapat erala pumurinikit. Lepatan depa ing mabilog ng labwad ning Benjamin, dapat erala naman ikit ding asno. Panakit ng Samuel kang Saul nga naning Ginoo. O yan ing tao nga manon kung keka mamahala king balen ko. Lepita ning Sauli Samuel lelena ning pasbuldala ning siyudad at nga nakiya. Sabyan mo na mo kanako nung nuya ka rin ning balena ning propeta. Tekibat ng Samuel kang Saul. Ako ing propeta. Tuki ka kanako king lugar ning pisasamban, uling makisulo ka kanako king aldoyti. At pangaras na ning abak, palakwanda ka, kay ba't kong inula nung naning isipan mo. Kinuha ng Sauling lula ng laro, at tigtuga ng laro yung buntok ng Saul. At kay ba't inumane? Nga na, lalanya na kaning ginubi lang ari ning sarili ng balen, ika ing pamuntok king balen ning Ginoo, at iligtas mula ring memalen karing sablarang kasalang. Ingamano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Insikanan ko, Ginoo, yang babiatula, King Ari. Ingsika ng kuo Ginoo, yang babiatula King Ari. Matulaya King Ari, yulining sika na napigkalub mo kayo, Ginoo.
Matulayang emunano king tagumpe pigkalub mo. Pigkalub mo ing nasaning puso na, empo pigkait ing adwaning labi na. Ingsika ng kuo Ginoo yang babiyatula king ari. Pigdalaning mangaya pabage, pitunganan me king koronang dalise ginto. Bie inginawad na keka, at kaya pigkalub mo bie makaba at alanganga. Ingsika ng kuo Ginoo yang babiyatula king ari. Meging maragulya at marangal, ulining sao pa kay kapepabal. Kaya bintun mo ligaya at kamalan, pigkalubanan meng kanwanan na alang kapupusan. Masayaya uling atsuka, king kayang ngarapan. Ingsika ng kuo Ginoo yang babiyatula king ari. Hallelujah. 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 Iturume o Ginoo ing sukat kong dalanan, king maya padalan, karin mo ko sa tayran. Hallelujah. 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 Ingin manatili kay kayo, At kaya kan timurin, pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Marcos. ligaya kaya ka, o Ginoo. Mintayang pasibayo i Jesus king pangpang ning dagat-dagata ning Galilea, tikyandering tutong dakalatao, pigmula na lang tiro, kabang maglakad diya, ikit ni Levi ay anak ng Alfeo, makalukluk ya king kayang opisinang pipanyingilan buwis. Nga nang Jesus kayo, tuki ka kanako, tinalakad diya i Levi at tinukiya kang Jesus. Kanitang mamangan la ri Jesus at ding alagad na king bale ng Levi, may kisulu la karela ring dakala talapanyingil buwis at ding makasalanan at tinuki kayo. Ikit dayti ring mapila na eskribang pariseyo at ngarang sinabi ka ring alagad ng Jesus, bagit magisuluya karing talapanyingil buwis at karing makasalanan? Dimdam ng Jesus iti, inya nga ng may kibat. Ere kailangan ding taong alang sakit ing doktor, nunedeta mong ating sakit. Di natang kuketi, ban papagbalikan ko lub, ding makasalanan, aliwaring banal. Ing mayap ng balita, ning kakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Karen po kanong mga Ragula Hotel, detangawsan dang luxurious hotel, ating mamasbul, karatang mo ating mibuklat keng pasbul. Kita po kanong obra na ning mamasbul, kailangan bayaran itang posisyon ay ito. Uling ing panakitanan itang mamasbol alayang sweldo, nune tip lamo, ing bibiyada ring lulog. Anyapin bayaran itang posisyon ing mamasbol, at nung masalese pamamasbol o pamag-welcome kareng daratang a guest, medina niyang tip, medina niyang pera. Makanyang la naman kanureng tax collectors, kanyang kapanauna na ning ginutamong Yesu Kristo. Bayaran de ing posisyon, bang kanita makapangolekta lang buwis.
At keng pamangolektad ang bis, atin lang porsyento o atin lang panakitan. Pero, dengan liwang talapanyingil bis, mag-extort la o mamilit la o kaya didinan dong kondisyon deng memalen ban kanita miragdagan ing panakitan da. Lagay. Po, metong yung forma ita, maglagay la. Anyapin, king panaunan ng ginutang Yesu Kristo, pikakasaman dala ring tax collectors. Lilele dala. Dala kapad. At kining ebanghelyo tamo, yung ginunong pinsinan niya, maglakad niya. Kabang maglakad niya, dakal na rin tutuki kaya. At kabang maglakad niya, tuturo na la. Baka na kayang in classroom na ng ginutang Yesu Kristo in dalan. Po, tuturo na la. Ikit ni Levi, metong yang talapanyingil bis, kilala ya. Kilala yang mililele o kasamang dareng tao. Dapat inaus ni, tugi ka kanako. Likwan ng Levi, ing kagawa, no? Tinukiyo king Gino. Aliwa mo ito? May kipangan niya pakimbalen ng Levi. At anyang ikit dareng talapanyingil bisita, may kipanganla naman. At nga na ng ebanghelyo pati ring makasalanan, may kipanganla, may kisulula. Pala mo po, dening mililele, ikit daking ginutam ng Yesu Kristong, pwede ya palang pakyabayan. Pwede palang makisulu kayo. Pero rening Pariseo mag-complain la, ot makyabe la, makyabe ya, karing taong kasaman tamo. Pakyabayan nyo rin kasama nyo? Yakwali. Nengeta labori, o metong lang grupo, o metong lang pamilya, eta mo kapad, eta laboring kayabe. O hining ko complain daring Pariseo, at pakyabayan o ring taong makasalanan, at manyingil bis pikakasaman daring tao. Ing pekibat na ng ginutang Yesu Kristo, dinatang ko ban papagbalikan ko lub ding makasalanan aliwaring banal. Ing parala na ng ginutang Yesu Kristo ban magbalik lub pakyabayan o pa. Ban kanita lumapit la king Diyos, lapita no pa. Ban kanita sambanding Diyos, pakyabayan na lang alang pamanusga, alang pamaglele. Itayng parala na ng Ginoo, ban kanita magbalik lalob deng tao. Iya, at palagi naman ini, iya palagi ing mumuna. Iya palagi ing lalapit. Palagi ko po ing birhen, tiro na yung makanya naugali, ing kayang anak, ing lumapit, karetang mga ilangan. Lumapit pa mo, karetang alang lalapit karela. Gawan, itang edagagawan ding ordinaryong tao. So ipanalangin tao po kaniting misa. Ing apag-aralan talang yayabe. Detang alang makyabe karela. Kakadwa, panigaralan tamong alatang pikakasaman at alatamong kakawani, uli mong malatila, uli mong korapla, uli mong makasalanan la, etano pakyabayan. Yung Ginoo, inaus na la, may kisuluyo. At pauli na nito, dening dalapan yung ilbes, semas nanding biera.
tikyande ing Ginoo. Talakad tamo ngeni at idawon tala rin kaya katang panalangin. Manalangin taking Dios sa mibili karing tao king yato ban magobrang miyabe-yabe para king kayang ligaya. Nga tamong manalangin, Ginoo, ipakit mo kay kami nung makananura kang apaligayan. Ulitan tayo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananura kang apaligayan. O Diyos, salina lang ke kamingan. Pe panatilyan mo ing bemi ang gaman keng aldoyti. Apuryan da kasana king sablang daraptan mi, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananura kang apaligayan. Balikdan mo kami king aldo-aldoming kararaptanan. Uli nga tingkeng dake king pamanatbus king yato kambemo. Saupan mo keng parating tutupad king banal mong kaburyan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananura kang apaligayan. Papamungan mo ing ke kaming obra para karing kaparaming tao. Kambero at para karela, abayo miya sana ing yato king kekang ikatula, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananura kang apaligayan. Para ke kami at ding sablang akakayarap mi king aldol-doming pamibiyebye, ipagkalub mo sa ing tula at kapayapan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananura kang apaligayan. O Ginoong Dios, ari ning banwat yato, panibalan at pabanalan mo ring kekeng puso at katawan, ipayabot mong dingke kami nga mano at dapat miyag pangla karing kekang batas at kautusan, ban keto makapagsaya kami king kekang katimawan at kaligtasan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Baboning altar ning biyemi, banalan mo sa duwani, balang panina pangis nawami, balang kaisipan at daptan, balang kaburyan at kapagnasan, balang lugod at pakamal, kinggamat mi daralami, ay ining kekeng sarili, baboning altar ning biyemi, pabanalan mo sa duwani, alak tinape maning yampang mi, ba't king gabun at pawas mi, yawan mo lang aking anak mo, at pagkabienaning tao, king gamat mi daralami, ay ining kekeng sarili, aboning at ning biyemi, pabanalan mo sa
kalangitan, balang kaburyan at kapagnasan, balang lugod at pakaman, kinggamat mi daralami, aining kekeng sarili, babo ning altar ning biyemi, pabanalan mo sa duwani, tilape maning yampang mi, bating gabon at pawas mi, dawan mo lang ay hindi anak mo, at pagkabiyena ng tao, kinggamat mi daralami, ay ining kekeng sarili, babo ning altar ning biyemi, pabanalan mo sa duwan mi. Manalangin kayo kapatid, baning kaya kayo't kanakon daon matanggap ya, harapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Panasan ng ginit ng daod ka rin gamat mo, king kapuri ang pagkaligayan ng kayang lagyo, king kaya sa plalata mo at mabilong ng banal na kapulungan. Oy paming miglalang bait nening Birhen Maria, ing kabubugtungan mong anak, te gulaling na ing kayang katapatan, king metong ama kapagmulalang paralan, kabang darawon milake kareting ayin ning sakripisyo, mikabus kesana karing sablaming kasalanan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili kaya kayo, Kaya kanti mo rin, yat nayoring pusoyo, makayat nano king gino, pasalamatan tayong ginwa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at luman karinoy pa, Diyos kingalangang at lubos mayupaya, kabang parangalan miya ing nuana Birhen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babay ing malabirhen, ake kang piniling maging induning bugtong mong anak, king kayupayaning Espiritu Santo. Ing Birhen Maria, maging tunen ng indu ning kekang anak, abait na antimong sala ning metoyatu. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit kami king kekang ligaya, layon makyabe alang tuk ng babiya kapurian keka, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal yung gino, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa ating yato king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyo ning gino, Hosana king kakatas-katasan. Tunekapin banal o iba, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat yakeko, piraso ne at binyene karing kayang disipulos at ngano, tanggapan niya iti ikongan at kananye, itiyeng kanakong katawan, ami daon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't mingapunan, kinuha na yung kalis, pasibayo yung pepasalamat kay ka, at binyene yung kalis karing kayong disipulos nga no, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigagan akan kanapo.
Ipasiyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ikristo meteo, Ikristo sinubliyang mebie, Ikristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Inyang ini gaganakan mi o ipaing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo, daraon mi kekayiting tinapya ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo ban sumuyo keko. Mapagkumbabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ipaing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap yaking lugod kambe ng Francisco ing kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo at ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling miye king at ding sablang mayango na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kayabe ng Mariang Birhenin duning Diyos, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kayo, ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Ngayon manalangin tamo mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro na kay katamo ning Ginoo. Ipami At ay syuban mo, isang isamban banyeng niya lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanoa. Ingka kanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ang eni, ang poni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisaw king tukso, nun ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Huling kaya kayong kayarian, ating kayo payan, ating ligaya, manggaman king alananga. O Ginoong Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan ang mayampuan bilugan agpangking kaburian mo. Ikang mabibiyan po magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing ginumantabe sa kapilanman kaya kayo. At kaya kan timurin. Ipakit na mong yaning may kakametong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero sa milalakoking kasalanan ng yato, kaya kami pakaluluan. Yung kordero ng Diyos, yung milalakoking kasalanan ng yatu, mapalad na rin mahiyaos para makisulo king apuna na ng Ginoo. O ginuyak matampang tanggap kaya ka, dapat yag kasi may nga mano, kumayap na ako. Dapat ng espiritual pa makinabang. Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ko, king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka, may king sablang bagi, at pag nasang kuin tanggapan da ka, dapat paulinan ni ngening penandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. E mo pa tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen.
Siklod kayo po. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo, banting daratang pambansa, ampong panlokal halalan. Ing tunay ang mag-ari, iyang kaburian ng Diyos, amamantabe karing sa balang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin, ing pagibat po, iligtas mo kami, Ginu, ulitan taya po. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampong terorismo. King pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktot, king katutuan. King pamagsuhol, kasakiman, ampong sabuatan, ban makapamirayit. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ampong makitid, apan lalawe. King pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyiran, apamangamano. Abe-abe tamong ipanalangin, impakibat tamo po, pakiramdaman mo kami, Ginu, ulitan taya po. Banin konsensyami, inggawan tunay tuntunan. Banin kaya panding kekaldan, ing mangibabo aparasan. Ban indignidad ning tao, ing palaging galangan. Banding maluka, ampong mayna, ilaring migit miyunang mitutukan. Baning pamanyese, king kalikasan, aliya milako pansin. Baning pamesan metong, iyeng mamiedalan, king daklat ng kapayapan, ampong katimawan. Baning banalatakot king Diyos, at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan, king gobyerno. Manalangin tamo, itamong ampo. Pastol ning kaladwami, ampong talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika, ing pigkalub mo kaya kami. Meto nga panagkat, ban sumuyo ka ring sabla, ampong dagol king kabanalan. Antabayanan mo yung politika king bansami. Ante mo yung pamanantabe mo kaya kami. Manano na sanang ing pamanantabe mi king politika, para karing botanti, ampong kandidato, mamiya parangal king malalagyo mo, at makasawok ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ngening tinggap miya ing sakramentong ibat banwa, adwan mi ing kekang pakalulu, parati kesanang magsaya, king pamagmasusi, king ligaya ng Birhen Maria, atok yan milasana rin kayang bakas at masolong miyagum, king misteryo ng kekeng kaligtasan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Siklod kayo pong pasibayo. Prayer to Our Lady of Lourdes, ever Immaculate Virgin, Ever Mother of Virgin, Mercy, Mother of Mercy, Health of the sick, Health of the sick, Refuge of sinners, Refuge of sinners, Comforter of the Comfort afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary whence you dispense your favors. And already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come therefore with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Talakad kayo po. Inggi naman natili kay kayo. At kaya kante mo rin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayong payang duto, ingi pating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayari ne, umay ko king kapayapan. Salamat, King Diyos.